Amen. Ukuzozwa izwi lenkosi. Amen. Amen. Ndisilisela abathandekayo kakhulu Yesu bayincede impilo yabo. Bezala kubadaniswa ibidlamisa Yesu yaseNazaretha. Bahlala kuwase-Eastern Cape. Idolophu yasePort Jones. Kwiilali zaseMajoni. Bayinceda impilo yabo Yesu. Bandikhulula bandihlangula. Egameni likaYesu ngicela sijonge incwadi yeGenesis chapter 22. Siyathandaza. Siqala verse 22. Genesis chapter 32 and verse 22. Egameni likaYesu waseNazaretha. Siyambulela Thixo bathandekayo osengathi ngayo. Sasaqhubeka. Ndiyakholwa ke into yobana every day ngazo zonke iintsuku kunento uThixo ayenzayo ezimpilweni zethu. Uyifake nje ku-silent phone yakho. Kunento uThixo ayenzayo ezimpilweni zethu ngazo zonke iintsuku sihlangene. Mna ndiye ndithi kunentsikelelo especial usekukhona into kaThixo, uThixo usikelela ngayo egameni likaYesu. Ngoba ukukhonza nokungakhonza kufana. Kufana nokusindiswa nokungasindiswa kufana. Noba ungathiwa umuntu ongasindiswanga kancinci into expensive eyexabiso elikhulu kunam, kodwa asifani egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Ngoba mna njengoba ndisindisiwe andikhanywa ngamagqwirha, andikhanywa ziimpendulo. So nokumuntu nezinto zonke uba ngaba basindiswanga, abanye bahlutshwa yimivanedwa, abanye bayakhutshwa ubusuku. Amen. Oko ke ndamkela uYesu ndahlukana neempendulo ezazindikhanga impilo yabo. Amen. So ndicela ke umntu azihlala asifundele kule ncwadi sizothandaza ngayo ngelizwi likaBaba bese ngiyasuka egameni likaYesu. Ncwadi yeGenesis 32 verse 22. Isihloko sifika ngolu hlobo. uYakobi uzilungiselela ukuhlangabezana no-Esawu. Verse 22. Yes. Wavuka ngokobusuku wathabatha abafazi bakhe bobabini nabakhonzazana bakhe bobabini noonyana bakhe abali-11 waliwela izibuko leYabhoki. Wabathabatha ke wabaweza emfuleni lowo, waziweza zonke izinto abenazo. Funa siyiqaphele wabathabatha waziweza izinto zonke abenazo. Yes. Verse 24. Hloko sifunda ngolu hlobo. uYakobi uzamazamana nesithunywa. uYakobi uzamazamana nesithunywa emveni koba ewenze izinto abehamba nazo, weze nabantu abehamba nabo. Funa siyinothise loo ndawo kakhulu. Emveni koko uzamazamana nesithunywa. Yes. Verse 24. uYakobi wasala yedwa. uYakobi washiyeka yedwa. Azamana indoda naye kwada kwathi qhipu ukusa. Ngeli xesha uYakobi ashiyeka yedwa, kwazamana indoda naye kwade kwathi qhipu ukusa. Ngamanye amagama kwade kwaza ukusa kwaba sekuseni. Yes. Verse 25. Yakubona ukuba ayimeyisi, yachukumisa usiqobana womlenze wakhe. So kuyabonakala into yobana uYakobi ekuzamazamaneni kwamasithunywa esi wayenamandla. Sade sabona into yobana ndihlulakane nendoda, sachukumisa nje ihip isikhotyana sikobana wayo
wakhe uYakobo. Yes. Yakubona ukuba ayimeyisi, yathukumisa usikobana womlenze wakhe. Yes. Wancothuka usikobana womlenze kaYakobo. Wancothuka usikobana womlenze kaYakobo. Ngokuzamana nayo. Yathi, ndindulule ndihambe. Yabe sesithi ke ndindulule ndihambe. Ngokuba kuyasa. Wathi yena, andiyikundulula umke. Yathi ke yona le ngelosi andiyikundulula umke. Ukuba akuthanga undisikelela. Bangaba awukhange. So uYakobo lathi andiyikundulula. Elithi le ngelosi ndindulule. Uthi yena andiyokuyeka ukuba ngabana awundisikelelanga. Amen. Yes. Verse 27. Yathi kuye, ngubani na igama lakho? Yabe seyibuza ke uba ungubani igama lakho ndoda. Kudala sizamana ubusuku bonke. So sengathi ngelosi enomangaliso uba luhlobo lunjani lomntu olo. Oba ngathi ndisithi ndishona ngapha sendilephule usikobana but akandiyeki. Yeke iyabuza uba ungubani ke wena igama lakho. Wathi ndinguYakobo. Wayiphendula wathi mna igama lam ndinguYakobo. Yathi igama lakho akusiyi kuba sathiwa unguYakobo. So ukusukela namhlanje ke uzawutshintshwa igama, awusazuba nguYakobo ngoba igama elithi Yakobo lithetha isela. So now kuzawunyanzeleka ke ngoku ukuba ngabantu ufuna intsikelelo kuqale kutshintshe igama lakho ngoba awukwazi ukusikeleleka usenegama elibi, usenegama lesela. Yes. Kuya kuthiwa unguSirayeli. Then ke ngoku kuthiwa unguSirayeli. Ngamanye amagama awusazuba ngumuntu nje but uyoba sisizwe. Ngokuba ulwe noThixo nabantu woyisa. Ngokuba wena ulwe noThixo walwa nabantu woyisa. Wabuza uYakobo wathi, ndixelele igama lakho. Wabuza noYakobo ndixelele igama lakho. Yathi, ulibuzelani na igama lam? Verse 10. Yes. Yamsikelela khona. uYakobo wayithiya loo ndawo igama eliyiPeniyeli. Emveni koba esikelelwe uYakobo wayithiya le ndawo ukuba igama layo yiPeniyeli noba yiPeniyeli. So after isibusiso wabe seqamba igama le ndawo elithi le ndawo lena yiPeniyeli noba yiPeniyeli. ePeniyeli ndifuna ungahlala phansi. Ndifuna siqaphele into eyenzeka kwindawo yasePeniyeli. Number 1, watshintsha igama lakhe, watshintsha indlela yokuhamba kwakhe, wabe seyiqamba le ndawo ethi yiPeniyeli. Bawuliphilile Nkosi izwi lakho. Iyasebenza Nkosi, iyadala. uNkulunkulu wethu anamandla. Nasebusuku uJehova thetha ngalo. uNkulunkulu wethu ongcwele, uncede Nkosi impilo yethu. uNkulunkulu wethu anamandla ngalo Nkosi izwi lakho. Thina Nkosi siyehluleka ngaphandle kwalo. Sithembe lona Jehova, siba ngalo. uNkulunkulu wethu anamandla, sisizwa lilo, sisindiswa lilo egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Mangabe khona inkosi yethu enothintela Nkosi izwi lakho ngegama likaYesu. Amen. Haleluya. Thandaza ukholwe, thembula lende, ivuse enkulu. Thandaza ukholwe, thembula lende, apha esifunda khona bathandekayo ithi iBhayibhile
kwakunotata ogama lingu-Abraham. U-Abraham waba nonkosikazi ogama linguSara. Ithe iBhayibhile ke uThixo wabaliza ngabantwana ababili. Omnye wabantwana baka-Abraham wamfumana kuHagari, then umntwana ka-Abraham wamfumana kuSara. Ithi iBhayibhile ke xa efumana umntwana kuSara, umntwana kaSara wabizwa ngoba ngumntwana wedinga, waqanjwa igama loba nguYakobi noba nguJakobe. So xa eqanjwa igama loba nguJakobe, ingoba yena wafunyanwa ngesithembiso sikaThixo. Ithi iBhayibhile ke bathandekayo, ekuzalweni kwakhe uIsaka wakhula, wafika ixesha loba naye makanganelwe noba makabe nonkosikazi. Wafumana umfazi ke. Ithi iBhayibhile umfazi wakhe wayenguRebeka. Ithi iBhayibhile uRebeka walizwa ngabantwana ababini. Abantwana ababini, igama lokuqala nguJakobe, owesibini nguEsawu. Ithi iBhayibhile xa beseswini, abantwana beseswini besakhulelwe ngumama wabo, uthi uJehova xa ethetha naye uthi, njengoba wena ukhulelwe izizwe ezibini. So now lithi iBhayibhile bazalwa ke abantwana, kwazalwa uYakobi, kwazalwa noEsawu. Ithi iBhayibhile uEsawu waphuma kuqala, wayengomdala kubantwana ngoba kumawele ayezalwa ngumama uRebeka. Amen. So lithi iBhayibhile ke ekuzalweni kwakhe uYakobi noEsawu, lithi iBhayibhile uEsawu wayelizingela, wayengumntu oyezingela. But ekuzingeleni kwakhe kwafika ixesha, uthi iBhayibhile ngosuku apho wathi ayozingela khona wabuya engaphathanga. Then uYakobi yena wayengumfuyi. So lithi iBhayibhile xa ebuya ekuzingeleni uEsawu, ubuya ulambile, uyathetha nomntakwabo, uthi mntakwethu ndilambile. Xa ngabe sithi ndilambile, lithi iBhayibhile wathi ndinikeze izibulo lakho, ndinikeze ilifa lakho ukuze mna ndikunikeze into yoyini. Lithi iBhayibhile nyhani ke wavuma uEsawu. Xa evuma, kanti uvuma into encinane kunento avuma ngayo. Ngoba baninzi abantu abathe ngenxa yendlala banikela ngezinto ezibalulekileyo, balahlekwa zizinto ezibalulekileyo ezimpilweni zabo. So noYakobi ke noEsawu walahlekelwa lilifa, walahlekelwa ubuzibula bakhe ngenxa yendlala. Abanye abantu bathe ngenxa yendlala balahlekelwa bubukholwa, balahlekelwa ivangeli ngenxa yokulamba. Haleluya. Ngoba uke wahlabelela uShogo wathi indlala endoda uSathane iyayizisa indlala ngenjongo yoba izuza abantu. So uSathane ayifuna ukukholwa ukalibambe ngokulamba, alibambe ngendlala, liqale lingene kwizinto ebelingafanelanga lingena kuzo, liqale lenze izinto ebelingafanelanga liyazenza ngenxa yendlala. Abanye abantu bathengisa ngemizimba, abanye abantu bathengisa ngentsangu, bathengisa ngeziyobisi ngenxa yokulamba. Haleluya. Ngoba indlala xa seyifikile iyabonisa umuntu. Then le ndoda, ithi iBhayibhile, ngenxa yendlala yanikela ngokuzibula kwayo. Then emveni koba inikele ngokuzibula kwayo, lithi iBhayibhile lahamba ixesha, lahamba engavani nomntakwabo. Apha sifuna khona sifumana uYakobi eyokwenza ubuxolo noba eyodala uxolo phakathi kwakhe nomntakwabo uEsawu. Xa ngaba esiya khona, lithi iBhayibhile wathatha izinto, wathatha abantwana bakhe, wathatha unkosikazi wakhe, wabawelisa ngaphesheya ukuze yena akwazi ukuhlangana noJehova. Ngoba kunamaxesha obana xa uthi uzodibana noThixo kube khona abantu ekufuneka uhlukane nabo. Waweza izinto zexabiso, waweza izinto ezibalulekileyo, waweza izinto eziligugu empilweni yakhe, waweza izinto azithandayo naye. Sithi iBhayibhile emveni kobeziwezile wahlangana nengelosi. Ngoba kunamaxesha apho uJehova angakwazi ukuhlangana nawe ngenxa
kunezinto ezikungqongileyo nangenxa yabantu abakungqongileyo. Yabona xa ungumntwana kaThixo khona kunabantu ekunyanzelekayo, kunezinto ekunyanzelekayo kuba uhlukane nazo, nokuba zibalulekile, nokuba uyazithanda, nokuba ngaba unazo, kuba ngajonga zonke izinto eziphelele, xa uzohlangana noThixo kumele uhlukane nazo. Awukwazi ukuhlangana noThixo kusekhona izinto ezisekhona empilweni yakho. Awukwazi ukuhlangana noJehova kusekhona izinto osabambelele kuzo. Abanye abantu ukuze bahlangane noThixo kumele baqale bahlukane neefemeli zabo. Abanye abantu ukuze bahlangane noThixo kumele baqale bahlukane nemisebenzi yabo, bahlukane neebhizinesi zabo, bahlukane nezinto zabo zexabiso. Abanye balahlekelwe ziimoto zabo, kanti uJehova unedinga nabo. Ngoba uThixo xa enedinga nawe uyazisusa izinto. Kufuneka uzisuse izinto ezisekaleni kwakho. Kunabantu abangakwazi ukuphila ubungcwele ngenxa yezinto abajonge kuzo. Abanye babanjwe imisebenzi, abanye babanjwe ziibhizinesi zabo, abanye babanjwe zizinto zexabiso, abanye babanjwe ziifemeli zabo. Ngoba kunezinto ekufuneka uqale uhlukane nazo before uhlangane neNkosi. Ubona nje empilweni yakho ungabona ukhozi ixesha elide kanti usahamba nezinto ezingadingekiyo. Ngoba xa ivangeli ifika ikuhlukanisa nezinto ozithandayo. Ndiqiniseka uba wayemthanda unkosikazi wakhe, wayebathanda abantwana bakhe, wayethanda imfuyo yakhe, but wabiza ukuthi makaqala iwenzi before ahlangane nengelosi. Ethi iBhayibhile xa ehlangana nengelosi, okokuqala iqale imophula usobane wakhe ngamagama apheleleyo ukuze Yakobi ndikwazi ukuhamba nawe. Awukwazi ukuhamba nawe, iwokhi yakho isafana, kumele uqale kutshintshe indlela ohamba ngayo. Yabantu kade uhamba uthanda khona, xa seluhlangene neNkosi iyatshintsha indlela ohamba ngayo. Ngoba ngoku uhlangene nomntu wasezulwini, uhlangene nevangeli. Xa seyifikile ivangeli yabona xa uJehova usobala. Yinento ethi wayehamba abathanda khona, ehamba ngexesha afuna ukuhamba ngalo, abuye ngexesha afuna ukubuya ngalo, ngexesha engelahlangana. But wathi asohlangana nengelosi waqale watshintsha indlela ukuhamba kwakhe. Ngoba xa seyifikile ivangeli akumelanga ufane nendlela ukayizo. Kuba abantu bekwasizolo ungumntu okhohlakeleyo nenzondo, ungumntu onokubona mayitshintshe indlela ohamba ngayo because uhlangene nevangeli, uhlangene nengelosi. Asikwazi bathandeke uba sihlangane kule ndawo ngele kuhlanganele kwethu siphume empilweni safona uqala. Ijilo lwasahlangani nayo ngoba xa sesihlangene naye bathi abantu bebone usize enkonzweni babange bakutheni wahamba kanje ingekukhona endihlangene naye. So ndifuna ube nomthandazo othi Nkosi, yebo sendizile ekukhoneni bakho, impilo mayingabe isafana nokuqala. Impilo yakho mayitshintshe ngoba uhlangene nengelosi. Lithi iBhayibhile xa ehlangana nayo yabephula usobala wakhe. So xa ebephula ithi iBhayibhile uthi andikuyeki ungandisikelelanga. Iyabuza ingelosi uba wena ungubani igama lakho. Ngoba enye into funeka siyiqaphele, xa ungumzalwane usindisiwe kumele litshintshe igama lakho, kumele itshintshe indlela ubizwa ngayo, indlela ubizwa ngayo izolo kumele itshintshe. Okokuqala itshintshwa indlela ohamba ngayo. Abantu babona ihambo yakho, ungasahambi kwindawo ubukade uhamba kuzo, ungasafumane kwindawo ubukade ufumaneka kuzo. Number 2, utshintshe igama lakho. Ithi ungubani igama lakho. Ngoba abanye abanintsikelelwa bebanjwe yindlela babizwa ngayo, yindlela amagama wabo angayo. Uthi igama lam ndinguYakobi.
nguYakobo. Igama elithi Yakobo lithetha isela, ngoba weba intsikelelo kamntakwabo, weba ilifa lomntakwabo lithetha isela. Nawe kunezinto zebileyo empilweni yakho, kunegama obizwa ngalo, kunendlela obizwa ngalo, kunezinto ezingafanelanga zikuwe. So ungubani igama lakho? Ungathandaza iminyaka if usekhona izinto zokusela, usekhona izinto zasemzini empilweni yakho, ithi loo nto noba ungathandaza angeke ufumane intsikelelo esinokuthini. Ithi ungubani igama lakho? Uthi igama lakho nguYakobo. So xa esithi igama lakho nguYakobo, uthi awusazi uba nguYakobo, ngoku uyoba nguSirayeli, uyoba sisizwe sikaThixo. Igama eliSirayeli lithetha uba wena ubambene noThixo, ngoba awukwazi ukuhlala noThixo emveni koko ube safana nakuqala. Wabambana noJehova, kumele litshintshe igama lakho, ungasabizwa ngendlela ubukade ubizwa ngayizolo. Uthi igama lakho uyoba nguSirayeli. Ngamanye amagama wena ngosikelelweyo, but awukwazi ukusikeleleka. Indlela ohamba ngayo isafana, indlela owenza ngayo isafana, igama lakho lingatshintshwanga. Kumele litshintshwe igama lakho, ngoba xa sifike evangelini uYesu usibambe, abanye bedawa, abanye befeba, abanye besenza yonke imikhuba, wasibamba wasenza sangabantwana bakhe. Kumele litshintshe igama lakho, ube wena ube nguSirayeli. Uthi uYakobo xa ngaba sele ethethile naye ingelosi, uthi ke le ndawo wabe seyiqamba igama, uba igama lale ndawo yiPheniyeli. Igama elithi Pheniyeli lithetha ukuguquka kwempilo yakho. So apho usizakele khona, apho uncedakale khona, kwazi wake wavakala uAbraham esithi enyuke nonyana wakhe, uthi xa ngabe efika entabeni athi apha size kuThixo ozibonelayo. Sengale ntaba yaqathwa igama yathi yintaba kaThixo ozibonelayo, ngoba apho uncedakale khona igama londawo. Siphakame sibeke inyawo. Funa xa sizothandaza ube nomthandazo othi Nkosi itshintshe indlela endihamba ngayo. Mhlawumbe emsebenzini wam usaziwa ngendlela ubukade uhamba ngayo izolo. Mhlawumbe kwindawo kuyo nasekhayeni lakho kunendlela owaziwa ngayo, kodwa ikona umthandazo othi Nkosi litshintshe igama lakho. Vala amehlo wakho nje sizothandaza. Tshintshe Nkosi indlela ukuhamba kwam, tshintshe Nkosi indlela ukuhamba kwam. Yabona ndifuna ube nomthandazo othi Nkosi ngophulu usikobane enhliziyweni yakho. Lungisa Nkosi inyawo zenhliziyo yakho. Singathandaza sonke egameni likaYesu waseNazaretha. Moya oyingcwele Yesu Kristu waseNazaretha, ukukala ukugcwalisa Jehova uhlako asesisizwa Nkosi siyasondela kuwe Jehova, siyasondela kuwe Jehova, siyasondela kuwe Sincede mnikazi wempilo zethu, sincede uNkulunkulu wethu ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla, senzise Nkosi ukholwa Thixo, uguqula impilo zethu Thixo wethu mzime. uNkulunkulu wethu onamandla, masilethe kuba kuwe Thixo, sizilethe kuwe silibandla lakho Nkosi, siyazigota-gota ebusuku Thixo, phambi kobuso bakho dwala laphakade, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla, silethe emhlabeni silethe Nkosi uShimo, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Uyomandla engathi Thixo soyini, engathi uNkulunkulu wethu, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Sibonga Nkosi wethu lapho Nkosi